Hello Mising gam, ngo bí Disang Orange Mili bí, ngok channel sém appíngém kumríksudung, silo ngolu akou notun bí video mokol gurung, katel gíto degai bil gípa. Bí ngolu jaga dé, kaman gíto degai bil gípa. Bí ngo ajon. Bí aminém dé Gurat Panging. Podong ola sé ngolukké ekdom bukka atsu billung. Émdak sin video mokol gídagai. Moja ni gípa bom nakos bak doinung kren pidak. Podong rongo sukang. Video dém lakon moiko. Kate lulak ma degai bil gípa. Supak ngolu video moko location dém magol gídung. Ngo degai bil gíye kate gílak. আমাৰ stand. এইটো আমাৰ stand. ষ্টেণ্ডটো মিলাই আছে। Stand নহয়, camera fitting কৰিছে। Camera, camera. Sir, sir. Starting চলিছে, কিন্তু আমাৰ নাচটো আৰম্ভ হোৱা নাই। লোকেশ্যন পাই গ'লি না? মজা, মজা। One, two, three. লোকেশ্যন পাই গ'লি না? মজা, মজা। Yo, bí kosto lung. Katil lutoka. Chelung luke sohna kono. Kosto ngolukké video langkolo. Ngolukké cameraman kosto hoise ekdom. Odokké nolu sé video sém kapaye kuwe Biju Unto émnam channel lo video sé aipé kapo kangadak nolu kabilang rakama. Ngolukké main manu. Oi, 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 दिखा लो मुझे कोई। खेला। Video lapénam karon kosto kosto lulun kato sé ngolukké Biju da bí, odokké bí Rajesh da, odokké Binondo. Sé bí ngoluk sona kono, kono amin kono libisi. Libisi to amin né. Namaskar, moi Srimati Lakin Panging. No okolokké né? Ngo bí Bibari lokké. So shooting mokol gíta ase. Moi shooting mokol gíta ase. Anu so, moi sonande. Ayo. Silo video dé sékkédéla badai kapong. Kapo kangat dopé ngosin labitai baru nolukké kapilung kinmang. Video sém kanggela like panamém, share panamém, comment bipanam dém, odokké subscribe panam dém mitpanjo. Sé Mising rogam silo video chéggobong.